alang along chedondunlo pu pen social media kadokave along ta viral piklo. Tame sai jokje kopine pen alangli ticket chelong loklo lasi netum jitu aning kehang jitu kachetoidun Serlongki Bey alang abangke longledetlo lasi netum ke ha kecheng pen ta pu jitu Serlongki Bey jongsi netum ticket longlelo pute netum ke iphi kachirui ke chiruirelo. Athema alang ke komatne amonit ason kali, jitu non ingchek hom mat padok mat heredet pu amonit kali, jitu kelangselet langseletvet, laso abangsi mandet titi. Lasi non netum Hamren arat, jitu Hamren amosti arat, netum PS 21 do, netum dak kachetong ta kadokave PS ta Dirar Lok, Archong Rongni, Phongjangre, Linchika Langmimso, Rong Karbi Rong Chingdon, Harlong Chepadak la, Langsodo left right middle, kono lahai ta chetong laplo. Lasi netum jitu avote, jitu netum along klemrap netum bang kom kom ta bang 25, bang 25, bang 30 arat do, netum tangchak atum an, lasi netum non netum kachetoidun candidate longledetlo si netum puthot BJP asong pen che-ongdun seme che-ong nangkoklo. Tangte nangtum labangso, non labangso nangtum BJP asong pen che-ongdet pen aphi nangtum don APHLC aphan kapahaidunji aphan nangtum ko-an avote pensi nang. Dak ke netum pu pen ta chethanbomlo je netum dak inut banghini addition ke-en kali, ne addition ke-en kali, kadokave mane chingvai sar pen netum dak chingvai sar pensi netum pulo, netum ke APHLC jongle plus lo pulote APHLC kahailo, Congress plus lo pulote Congress kahailo, te netum ke Mongol Sing Timung inut aphan ke nangnelo lapen along damdelo pusi pulo netum APHLC along plus lo, Angtong Ingti Kathar along alangli ke.